Kalau udah buka tutup pintu si Kelly, tolong dikunci lagi. Ini pintunya tiga-tiganya, maksudnya 3 besi ini kan besi 1, besi 2, besi 3, ini harus jadi 1, jadi kayak gini ya. Jangan cuma dua besi doang yang dicantel. Kalau cuma 2 besi jadinya begini nih, masih bisa keangkat. Kalau tiga-tiganya harusnya nggak bisa diangkat tuh. Mentok, keangkat juga cuma setengah senti, nggak kayak tadi.